Хугукла хедмета бегдащи дар Булгарестан. Сезмена шурая за нене пенаханде дар Булгарестан, дар барея пенахандеган, пенахджуян, ва хамченан хареджиян, мушеварехая хедмета бегдащи, ва хамрахия бимарестан хара, пишнахат микуне. Ман Румяна Пашева хастам, бенуване мутарджем кармикунам, ва фелан дар барея хедмет, ва хугуге бегдащи дар Булгарестан, тузих ми дам. Морагабатхая пезишкия фури дар Булгарестан. Хар фардике дар джамхурия Булгарестан за да ги микуне, моргабетхае пезишкие фури дар яфт микуне, бедуне дар назар да штане табеят, махалезист, ва инке ая биме пезишкие ходра пардахтеаст, вая хайр. Аге панахджу, вая панаханде дар Булгарестан хастит, ва нияз бе моргабетхае пезишкие фури дарит. Мухемаст бедунит ке кумахая нам бурдера, мита ванит астаригета маз бе шумаре телефоние саду да въздах, ва ямуста гиман дар бимарестан дар яфт кунит. Беуване пенахджу, че гуне мита ванам аз мурагабетхая пезишкие фуури естефаде кунам. Аге пенахджу хастит, хаге ексан манан дейт бае Булгари, бе бимеха да стърси, ва сервис бе моргабетхае пезишки дарит. Та герефтане габули, а жан се долетие пенахандеган, биме бехдъщи, ва хамченан да стърси бе моргабетхае пезишкие шумара ми пардазат. Бадас герефтане габули, че гуне митава нам, аз моргабетхае пезишки естефаде кунам. Аге дигие габули герефтеит, мухемаст бедунит ке боят ходе шума, биме пезишкие ходра, бе пардазит. Албате авал боят карте шенесие ходра, ах скунит, вае купие анара, бе ажан се доулетие пенаханде дар Булгарестан, тахвил кунит. Бадазан ажан се доулетие пенаханде, ек яддаште размира умаде ми кунат, ва анра бе ажан се доулетие дар умат ми ферестат. Тадохавте, боят бе ажан се доулетие дар умат, барое хуне порие еламие шумаре хафт беравит, кумаке лазем дарин му уредра, мита ванит астариге сазмане шурае за нане пенаханде дар Булгарестан, хасел шавит. Че чизи шамеле хайдмата бегдащи аст. Хедмате системе бегдащи, шамеле майне пезишкие муамули, аз маяшхае хас, маянате пишгирие селие якбар, ва герефтане аурак барое пезешкане мутахасе саст. Докторе фамили чист. Барас герефтане габули, митава нито докторе фамилие ходра, тагир бедехит. Докторе фамили, маянате пишгиране раенджам мидехат. Ураги докторане мутахасес, ва хамченан гавахие пезешки барое шуруе карра, садер микуне. Инра мат назар даште башит ке докторе фамилия бачеха, фарг дарат, чун вей пезешки мутахасе се етфал ми башат. Ая системе бех дъщи раяган аст. Бойот бедунит ке аге биме пезешкие ходра бе пардазит, хедмате бех дъщи раяган хастант. Фагат хазинеха дарма вареде хаси вуджуд дарат, ке бойот пардахте шавант. Егдамате Рузане Дарби Марестан, Маяне пише докторе фамили ва дъндъм пезешк, ама барое бачеха хазине надарат. Хазинеха е амлияте джарахи, маянат ва дармане гейре муамули. Пенахджуян ва пенахандаган, куджами таванант, етелате зафира, дар яфт кунант. Със мене шурае за нане пенаханде дар Булгарестан, Махсусан барое занан, ва кудакан етелат дар баре хедмат, ва хугуге бегдащи дар Булгарестан, мушевере ба вакил, хамрахи бе джахай мухталев, ва тарджуме дар бимарестанхара, фарахам микунат. Митаванит бама тамаз бегирит.